Vous êtes très nombreux à écouter mes histoires. Soutenez mon travail en achetant mon premier album Dragon d'eau, un petit dragon pas comme les autres. Le lien Amazon est dans la description du podcast. Merci. Vous êtes prêts ? Si vous voulez bien, je vous emmène au pays des histoires. Écrite et lue par Gwen Kerdraon. On y va ? Installez-vous confortablement. Écoutez bien. La fête de l'été. Polo est un pingouin. Comme tous les pingouins, il est sage, sérieux et raisonnable, et ce depuis son plus jeune âge. Comme tous les pingouins, il est toujours chic et classe dans son habit de cérémonie noir et blanc, et ce depuis tout petit. On lui a appris à se tenir bien droit, à marcher en rang, à suivre le clan. Dans ce royaume de glace, sur cette immensité blanche, lui et sa famille ne sont en fait que de minuscules points noirs. À petits pas, dans ce monde triste, monotone et sans fantaisie, les pingouins se déplacent discrètement, mais avec élégance en toutes circonstances. Peu de distractions dans la vie de Polo. Son seul plaisir, quelques concours de plongeon avec ses nombreux frères et sœurs. Les journées passent lentement, entre sieste au soleil ou sous la lune, et parties de pêche obligatoires. Son rayon de soleil, c'est Mamie Pingouin, qui, comme beaucoup de mamies, lui raconte des histoires et en particulier une légende très ancienne qui le fait rêver. Il se blottit alors bien au chaud contre elle, et elle conte et raconte qu'il y a bien, bien longtemps, les pingouins avaient des plumes multicolores. C'était la fête tous les jours. Les couleurs apportaient bonheur et bonne humeur. Le problème était que les autres habitants de l'Arctique étaient jaloux de leurs robes et costumes colorés. La paix était menacée, fragilisée de jour en jour. De plus en plus souvent, des injures glaçantes résonnaient sur la banquise. Des bagarres même éclataient, provoquant de véritables tempêtes de neige. Des pingouins, des renards, des phoques et d'autres animaux du Grand Nord mouraient. La grosse baleine, qui régnait en maître sur cet océan de glace, décida que la fête était finie. Habituée à chanter, elle cria cette fois d'une voix forte « Uniforme pour tout le monde. Les pingouins seront en noir et blanc, les ours, les renards et les autres animaux se confondront avec la glace ou avec l'eau. » Sans aucune discussion possible, elle prit une grande inspiration et souffla très fort. Une énorme bourrasque fit s'envoler les plumes colorées des pingouins, formant des arcs-en-ciel et des aurores boréales au-dessus de leur tête, et des arcs en mer au fond de l'océan glacial. À chaque fois, Mamie Pingouin finit son histoire ainsi. C'est depuis ce jour que nous, les pingouins, sommes vêtus de noir et de blanc, afin de ne pas réveiller les jalousies des uns et des autres, et pour le retour de la paix et de l'harmonie. Polo adore cette histoire, ça le fait rêver. Mais plus Polo grandit, plus son rêve grandit jusqu'à devenir gênant, très gênant, car il encombre sa petite tête et l'empêche souvent d'être concentré. Il en rêve toutes les nuits. Il rêve en couleur maintenant. Il rêve de bonheur. Ses parents sont inquiets, ils le trouvent distrait et doivent le remettre dans le rang régulièrement. Un jour, n'en pouvant plus, alors que tout le monde est occupé discrètement comme il sait le faire, il s'écarte du rang et glisse sans bruit en direction de la grotte du grand sage, Sos le Morse, roi de l'Arctique, qui a succédé à la baleine
parti chanter sa tristesse vers d'autres océans suite aux événements. Polo frappe 3 coups rapides, 3 coups lents, 3 coups rapides à nouveau, pour bien faire comprendre à Sos l'urgence de la situation. La porte de la grotte s'ouvre. Polo lui explique sa vie triste et morne en noir et blanc. Il lui parle de ses rêves, de couleurs. Il voudrait au moins, le temps d'une fête, vivre dans un monde coloré, partager ce bonheur. Le morse connaît la légende, évidemment, et la jalousie des animaux. Il réfléchit. Polo, qui a envisagé la situation sous toutes les coutures, a la solution. Il ose et dit à Sos « Si tout le monde a des couleurs, plus de jaloux !» Sos le morse, qui veille sur le calme des lieux, gronde et grogne et finit par dire qu'il trouve l'idée intelligente. Il tient cependant à poser ses conditions. Chaque année, le 21 juin, jour de l'été, date à laquelle le soleil ne se couche pas au pôle Nord, tous les animaux de l'Arctique pourront porter des couleurs. Ce sera la fête de l'été. Le reste de l'année, chacun préparera son costume, choisira ses couleurs auprès de l'arc en mer, de l'arc-en-ciel, des aurores boréales. Les habits de fête seront entreposés dans ma grotte en attendant le grand jour. Oh, Polo est ravi, le morse siffle, cliquette, claquette. La nouvelle se répand déjà sur le pôle Nord tout entier. Avant que Polo ne rejoigne les siens, Sos le morse tient à le récompenser pour son idée lumineuse. Il le nomme responsable des couleurs et lui offre un trésor des temps anciens qu'il conservait précieusement au fond d'un magnifique coffre de glace. Une splendide salopette à fleurs qu'il aura, lui, le droit de porter toute l'année. Essayant de garder la tête froide, Polo est aux anges. Il repart, portant fièrement sa magnifique salopette. Tous les pingouins l'admirent, mais sans jalousie, car il leur explique l'arc en mer, l'arc-en-ciel, les aurores boréales et le coffre de glace. Ils se mettent tous au travail dans la joie et la bonne humeur, car préparer une fête rend déjà heureux. Le 21 juin, le ciel est bleu et le soleil brille de ses plus beaux rayons. Les ours et renards polaires ont été prévenus, les rennes, les lions de mer et les baleines aussi. Tout le monde est là, chantant et sifflant, cliquetant et claquetant. Les étoiles, qui n'ont pas à éclairer le ciel ce jour sans nuit, descendent pour être de la partie. À la fin de ce grand jour de joie, rêvant déjà au 21 juin suivant, chacun, sauf Polo bien sûr, range son costume dans l'immense coffre de glace de Sos le morse. Des étoiles plein les yeux. L'histoire est finie. Je vous dis à bientôt au Pays des Histoires.